Ka Education Cell ka JSM Western Region hapoh i yakhmat u H Supoh, chirup wa kiwa yakhmat ka JSM Jowai Circle nadooh u President u Knermi Ir Khynriam, u Secretary u Suni Donhi Sari, wa u Vice President u Balusa Rymbai, wa kiwi de kiwa yakhmat deilang wa ki khynnah wa dooh thaw lai puræ class 11, ynnin ka sngi da yoh ki u lai chem wa ka Principal ka Kiang Nangbah Government Higher Secondary School Jowai, yow yarap u leh iyi re iyi neibynta ki khynnah. Neiliang ka Principal da pyntip ko cha ka seiñ wa kamwa man katæ ka Kiang Nangbah Higher Secondary School ym em thaw de, neibhah da dep chim palat 400 ngut ki khynnah ha ka Arts Stream Day Section, kamjooh leh ha ka Morning Section. Tangwa katæ leh neiliang ka Principal da kular ko u bichar bniah ya ini. Hadien wa dep yachem wa ka Principal, neiliang ka JSM da lai chem ko wa u DC ka West Jaintia Hills, yow pynbeit smat khnang yow lait u sep ai puræ puthi ki khynnah, deiwa rah lang ya i pyrtuit kitu ki wym pu yoh thaw lai puræ, wei da kular u wow chimkhia ya ini. Neiliang ka JSM Education Cell da ban jor ko ya kiwa pynlai ya ki thaw puræ sorkar nadooh ka DSEO, kamjooh ya u DC wow chimkhia ki ya ini waroh. I heini hakhmat ka Kiang Nangbah Government Higher Secondary School, Jowai, na ka Jaintia Student Movement Education Cell, wa pait wa yoh hapoh ka West Jaintia Hills. Tæ da bidi mynsiem sñiaw khia u yoh wa dang boon ki khynnah yong i kiwa dang dooh admission hadooh ynne ka sngi. Da yoh sakhiat iwa cha kiwi tawan ki skur wa da boon kiwa da sdang. Hynrei ki katu katni wen da em ki hapoh 40-50 ngut ki khynnah tang admission leh wym pu yoh ki. Tæ da sakhi da ki khmat da dep pait da dep sylli iwa i Kiang Nangbah heini sakhiat da man ko khania na dong cha dong. Kawa yoh, kawa ktah hadooh kattæ yoh wa wat ya ka library leh tang ka thaw chong ki khynnah ym yoh ki u pait i kot ki sla. Tæ heipor exam leh da em ka jingud na ka skur wa tang ka seat yow chong thoh exam ki khynnah leh ym yoh de ki. Karu kamtæ kawa phah ka message kawa clear cha ka government wa lada ka puræ ka puthi wym em ko ha ki khynnah, man ki la kam ka chithi kawa khlem i pyrtuit wym tip hei won u li booh. Kamjooh leh sñiawthooh che wa ka puræ ka puthi hapoh Jaintia Hills da man kawa chah e beiñ. Da yoh da sylli sakhiat iwa cha kiwi tawan ki thaiñ ym jooh em jia ini jingdooh admission man la u snem. Hynrei ni daw wa dooh kat hapoh Jaintia ka admission man la u snem pyndik ki khynnah puræ yong i. Lada dang ha ki 11, 12 i ki khynnah puræ yong i ym yoh admission i, tikna i deiwa che ya ka degree pathan de lei lei ym yoh admission i. Tæ kyrpad jur ki sorkar wa sñiawbha chimkhia ya ini. Khnang wa waroh ki khynnah yong i yow yoh admission ki, yow lait ki 12 tylli ki snem wa ki da puræ ki yow lait u man ko sep ai. Tip che wa toh ka puræ puthi man ka bood loom ka wow pynku ya ka mynried ki khon khynroo yong i. Hajooh i por leh sñiawthooh iwa lada khlem ka puræ puthi hapoh Jaintia hi man la kam i diñ du putheh donhi. Tæ kyrpad jur i ya ki bor kiwa halor kiwa toh u pait ya ini sñiawbha chimkhia. Kamwa phi na ka por cha ka por jooh ong phi wa uwi du khynnah mo drop out. Tæ kyrpad jur phi sñiawbha ham klam du ktien, leh de ki kam khnang wa i kam ki nongchong chnong ka Ri Jaintia yow sakhi wa phi man phi kitæ ki nongyalam kiwa paka. Da yoh chynna iwa neiliang ka sport da yarap phi, da ku ki khynnah yong i, hynrei nei daw ha ka puræ ka puthi pynjlan phi lane pyndik phi ya ki imlang sahlang ya ki khynnah puræ yong i. Kyrpad jur phi sñiawbha chimkhia ya ini. Neiliang yong iwa phah ya ka khubor kawa clear. Lada phi ym chimkhia phi u pynyoh admission ya kini ki khynnah kiwa dang dooh admission, daw em da kawi tawan ka jinglai luti. Lada jia katwa jia, ki bor wa hakhmat lane ki nongyalam hap ki bah khlieh neibynta yong kini ki khynnah kiwa dooh admission. Tæ kam chibynta yow lait iwon iwon wa jah burom, sñiawbha pdiang ya kini ki khynnah. E thaw puræ ki yow man ka mynried yong ki kawa che kawa thaba. Lutheran.